Gimana, Bang? Nyawa celeng abang udah tumbang. Apa Bang Iqbal udah boleh masuk? Aku masih ada jawara satu lagi, Bang. Oh, jawara lagi, Bang. Jangan salah, Bang, dia di perutnya ada 18 jahitan. Waduh, kena bacok. Usus buntu. Ayo tau. Udah gue yang ada nih. Iya. Nah, dia kayak Bang, lu kagak tahu gue siapa? Kagak. Kenalin ayah Ridho, anak cilincing, kalau pakai baju kagak berani kancing. Sombong amat. Emang ada kancingnya. Lu gede, gua kecil, gua banting lu ringus lu. Tuh. Jangan itu aja abang. Jangan ditepukin ngebul. Gimana, Bang, masih ada jawara lagi, Bang? Abang punya atu, saya juga punya atu, mana jawaranya. Ngumpet aja. Ini jawara, Bang. Iya, Bang, 2,5 tahun, Bang, di Banten, Bang. Bu diisi ilmu. Kultur kaleng bekas. Gembel. Bang. Ya Allah. Enak, Bang Nadio. Bang, bulan rawe. Mana ada Bang Rawe? Balik Banten, bego. Kompor-kompor, Bang. Latihan kok gitu ya? Biarin aja. Bulan rawe jangan dihitung, baca rawinya pelan-pelan. Malu sama arwahnya Bang Pitung kalau kagak bisa ngejus.